share, banɛ mat kɛɛl together. Banɛ min ca lar kɔn banɛ liŋ. Ko tëëkɛ mi ca lar mɛ dan wut mi wut dɔɔkä kiɛ wut mi cɔr cieŋ la lɔapä dɔ̱ŋ ɛ wut Jikäny kiɛ wut Thɔŋ Ith. Cɛ lar ɣöö nɛnɛ jɛn ki̱i̱t ca tic ca ŋa̱t ca kä jɛn cɔr cɛ guic. So kɛ kui̱c ɣöö mëë cɛ ket ci naath cu ɣöö mi cuɔth kɛ rɔ jɔk puɔ̱nydɛ kɛ ɣöö kui̱c ɛ naath ɛ wi̱nɛ dhɛ te naath thi̱n cu yu duec ni baŋ. And then la yua wi̱i̱ yɔ̱t ni tic kɛ ɣöö ni jɛ kɛc. Kɛ kɔr cu kul bä lar kɛ kɔr ɣöö nɛnɛ buɔɔr mi a ci tic yɛri. Kɛ la wee wi̱i̱ ba rɔ rɔɔdɛ then bɛ rɔ thiam tic, bɛ wee wi̱i̱ bɛ rɔ thiam tic. Jɛn ciek mɛ nöp ca nöp kɔn cär ni kɛn mɛ lar wut dee dan ɛ wuɔr a ci tic yɛri. Ma dan mi gɔaa mi a ca ci rɔɔdɛ nyuɔn ni kɛ dup. Tin kɔn ku la tuɔɔk rɛy dhɔaran. Ni mɔ jɛn dan in nöp mɛ nöp mi gɔaa wut mɛ. Cualɛ wi̱i̱ yual gɛŋ. Jɛn ɛ Anyanya battalion mi ci fight kɛ Anyanya one. Kɛ nhiam bia liŋ ni mi daan lat kɛ kui̱ Anyanya one. Cɛ rɛ mi lɛ a lär yɛ kɔn dhɔl tian ni mi daan kä during Anyanya one. Mi lun tëë kɔn tëë lat kɛ ri̱wdiɛn diaal ŋäc nɛy kɛ. Kɛ kɛl kɛn mɛn muɔŋ kuda kä te nɛy kɛɛl kɛ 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 ŋäc yɛn ɛn dhɔl. Mi ŋot i̱ ji̱n mi tɔt la ti thap thap rɛy wun kä ca ji̱ ni ba ji̱ ɣöp kɛ kɛn nɛy ti kɔn kual cɔl i̱ nɛy ti di̱t. La wi̱r la ca ta̱a̱ duac ciek ta̱a̱ thɔaar. Ɣöö thɔl la rɔɔda wi̱n ci a ŋäc kam cukni ku gua̱n tëë thi̱n jɛn ciɛ ta̱a̱ gaat ɔ. Liŋ nɛy kɛ kɛ ɣöö gat tɔ gat mi ci lec ku cikɛ duth ci te run da̱ŋ bäkɛl ci lec ku cikɛ pɛn piny luɔt ɣöö bi ŋuak cu tuɔk mi ŋäc kɛ. Ɛ wee wä nhiam tämɛ bia mathec mi duŋ tit. Mi cɛ lar kɛ kui̱dä kɛ kui̱ ruac Kuɔth thuaar bia liŋ. Kä bia ruac in kua lat wun nɛnɛ wuɔr mɛ ci tec yɛr bia liŋ. Kui̱ ɛlɔ̱ŋ kiɛ kath ɛn ti. Jɛn gat kɔ diaal. Kɛ te lar kɛ. Kɛ lar i̱ tɛ lar ɛlɔ̱ŋ. Ko wi̱i̱ wanɛ mɛ. Yur ti Nasir. Ɛ kɛn. Cɛ ni mɛ ca lar. Ɛ kɛn wec rɔɔdɛ da̱a̱k. La mi cɛ bi dɛ mɔ. Kui̱ tha̱a̱ŋ nathɛ. Kä ŋäc tha̱a̱ŋ nathɛ. Cɛ dee. Cɔal i̱ puny yal jiɛn cin. Cil gel. Gel lony. Gel i̱ cɛ bi dɛ mɔ. Ci wec mëëdan kä tuɔr. Cu riɛk. A luɔc jɔk kä mi tɔt. Kɛ lɔc ni ti ni dee lar kɛ mɛ. Jɛn gat kɔ diaal. Kɛ te Mɛrkɛl. Dee lar i̱ tɛ lɔc ni lɔŋ. Ko wi̱cdɛ wanɛ mɛ. Yur ti Nasir. Ɛ kɛn. Cɛ ni mɛ ca lar. Ɛ kɛn wec rɔɔdɛ da̱a̱k. La mi cɛ bi dɛ mɔ. Kui̱ tha̱a̱ŋ nathɛ. Kä ŋäc tha̱a̱ŋ nathɛ. Cɛ dee. Cɔal i̱ puny yal jiɛn cin. Cil gel. Gel lony. Jɛn i̱ cɛ bi dɛ mɔ. Ci wec mëëdan kä tuɔr. Cu riɛk ti ŋuan cu tuɔɔk ci wec kä tuɔr. Tuɔɔk mɛt. Tuɔɔk wec go̱r gaca. Kɛ ciaŋ gɔ̱r ëëdan. Mëë ci riɛk tuɔɔk kä thar. Kä ci riɛk tuɔɔk kä cäŋ. Mëëdan. Ni ci na ka̱ raar kä dec dɔaar kä Nyanya wän. Ɛ ram kɛl ni jiɛn kä yɔm. Kɔn ɛ cuɔl ca go̱o̱r kä cuɔl ca. Kä wä ji̱ kaar bɔy lɔɔr kä ji̱ kaar ji̱ math. Ji̱n gat kä wa̱a̱ ruac Kuɔth ji̱n do̱l ni gat. Gat i̱ ciöt ni mɛ. Ni ŋän do̱l tiɛni. Bɛ jɛn i̱ cam kɔn. Bä ciɛ nyɔk kɔn. Ba wä jek kɛ ɣöö nɛnɛ ji̱ jɛ ɣän ca ciöt i̱ wi̱i̱ yɔal kɔn. Kä lɔ̱ŋ ti kɔn ca ti ni ka̱n. Ti wun ku la kuɔr wun yɛn dhɔl. Bä yɛ kul ji̱ wee yɛn gua̱k kä lɔ̱ŋ ɛ nyuur. Ɛ yɛ nak kä kɛ ca. Kä di kar wä ilɔ. Cu kä lɔ̱ŋ tɔ̱ rɛw ba ku lɔ ca bi ti. Nɛ jiɛn ni kɛ ko̱r jɛ kɔn. Cu kɔn di kar ku lɔ pat. Go̱r kɔn ko̱r nak. Cu kɔn yiëë jɛ la ni cu run. Kä ni nyɛ dhɔl kä ti tɛli ti kualɛ ni. Ba lɔŋ. Ɛmɔ kui̱ ruac Kuɔth waat nɔmɔ la. Ɛn mi dee la yɛ wecɛ bɛ. Ti duŋ cɔal i̱ ti Nathɛr mi ca ka̱n. Ɛn ɛ yɛ kɔn ɛn tin lɔ official. Ti ka̱n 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 täämɛ. Ma kɛ cay guakɛ. Guakɛ ma kɛ cay kɛ. A ji̱ Nathɛr. Ti ram ma cay dɛ. Cäŋ ci pay ben thi̱n. Ɛ la wä official ni tin kɔn ku tin ku yio̱w ni käp. Ma kɛ cay kɛ. Ɣer tɔ yɛn ŋa̱c inɔ. Ni ci yɛn ti dun käp. Yɛn ni ti Nathɛr. Jɔl riam inɔ. Lar i̱ kui̱ di jɛn ruac Kuɔth kɛ wath. Riet ɔ. Yɛ ŋa̱c ɛ gua̱a̱n inɔ. Kɛ ji̱n Bol Bol mi rɛwdɛ. Rɛydan ca wä nɛnɛ tëëkɛ ram mi bä kɛ ben ɣɔɔ. Ɛ wath nɛydan ɛ wath kɛn ɛ ni gutɔ. Ji̱n Bol Bol. Lät bi cɛ lar mi wec kuat. Kä cä kɛ gua̱n wec i̱ te ji̱ wec cä kɛ ji̱. An te mɛ cɛ ben cɛ ben li̱w. Ka kɛ wec a lät. Bi ri rɔm mɛ dan kɛ ɣöö näk raan däman. Ti lɛ ko̱r bi a tɛr mɛn cɛ wal. Wa kul cu kul ti thi̱n lɛ ɣöö ca lɛ kɛk ŋäk kä bi ben ɣɔw. Ɛ ɣɔw ben kul kɔp wut dɔŋ pac. Ɛ wut rɔl mɛ thiäŋ kɛl. Ɛn kɛk ɛmɔ. Kä täämɛ mɛ da̱ŋ ni ci wi̱i̱ cam. Ci wut lɛl. Ci wut lɛl nɛ kä kul pac. Lɛl ni ci pac. Wee cam cɛ rɔw gɛŋ. Kɔn cieŋ gɛŋ. Thɔn lath ŋuan kui̱ kɛ jɛ. Lakin wee dɔŋ raan cieŋ mi nyɛl. Mal wee yɛ lɔ a thaak na. Cu kul kɔn tuɔɔk wee ci kul kɔn kä mɛr kä mɛr. Kɛ nhiamde kä ŋääth guic kä ŋääth luaak Kuɔth mi te ji̱ wec. Kä ŋäth wi̱c cɛ lɛm kɛ ɣöö ci ka̱n ni wec kɛl. Duŋ lɛl go̱r wec kɛl. I̱ cu pek kɛ ɣöö cɔal ni cieŋ kɛl. Ciɛ duŋ lɛl go̱r ɣöö nɛnɛ i̱ cɔal ni cieŋ lo̱c. Cieŋ luɔp ɛ lo̱c. Cäŋ ɛ cäŋ ɛ mɛ ti wi̱c ŋuan ɛ käŋ ɛ ca duel gua̱ŋ. Ca cuak ɛ duel puɔ̱ny. Kä dim. Ni cuak ɛ duel. Mɛ tuɔl ni cuak ɛ duel. Puɔ̱nydɛ ŋa̱c. Ɛn cu duel ka̱n. Kɛ ciaŋ ɛ dan ɛ kɔn lɛ ŋa̱c kɔn lɛ jiɛ tim. Kɛ ŋa̱c ni tuut. Cäŋ ɛ dan ɛ jiɛ ni tuut. Mɛ ci kɔn wä kä buk tuut. Buk tuut puɔ̱nydɛ ca dee wä nak ji̱. Mɛ ca dee wä nak ji̱. Kä ciɛ lar bi na lɔ jɔk ɛ jɛn i̱ kulɛ tekɛ dɛl. Ɛ kual näk ɛ kɔn nɛy ti kulɛ ji̱n i̱ kɔn. Ŋot ɛ wut mi cɔal i̱ pan ɔm cɔk. Ca kä dɛl cua kɔn. Kä cu na lɔ ji̱ jɔk. Cu na lɔ ji̱ kä di̱i̱m. An jɛn di̱i̱m nɛ dan nɛ ben nɛ ben mɛn i̱ ciɛ walɛ. Nɛ cuɔp kɛ duec wi̱cɛ. Duŋ ci nɛ yɛ ŋa̱c bä ram nɛ cuɔp duel. Cä kɛ rɔɔd lar. Dee la nɛ la lar kɛ ram nɛ ci duel. Ma gal gua̱a̱. Cɛ nɛ nɛy ti kɔn ci kuɛn mi lal. Ma ram mi kin ci di lar. Kä ci lɛn diaal ka pin. Nɛy ti kɔn ci amäni lam ma mi dɛɛk kɛnɛ ciek dee. Ni ɣän pay jiɛn kutɛ ni min gaarɛ wä. Puɔ̱nydɛ ni yɛ. Yani kudin ni kɛ min da̱a̱r rɛw ti. Ka ti. Ba ti cakɛ ruac. Kɛ ruac ku kɔn ruac thi̱n. Yul ti te cɛ lɛŋ puɔ̱nydɛ. Ti mi mëë ca lar kɛn wee rɔɔd da̱a̱k cä rɔɔd bi da̱a̱k mar wä kɛ. Ɣöö mɛ gaat ji̱ diɛn kɛn gaat jiɛn kɛ diaal ti gaat ji̱ ni kɛn. Cakɛ bi cɔl i̱ ciɛ piöth, cakɛ bi cɔl i̱ ciɛ duɔ̱ɔ̱r, cakɛ bi ciɛ lɛŋ. Ni gaat ka̱n i̱ da̱a̱k. Ci wi̱c mi bi rɔɔd mi da̱a̱k mi bɛ kuoth in cɛ rɔ bi da̱a̱k mɛ ni rɔɔd kɛn. Ba gat a dap ba cɔl i̱ ciɛ lɛŋ. Mi riɛk wec i̱ gɔaa yɔw wä kɔn wä gat i̱ ciɛ lɛŋ. A lar i̱ ji̱ ti nath. Ba wä gat bɛ ji̱. Kɛn kɔn i̱ tɔ̱. Ret in dee lar. Kɛ wä mar kä dul mi cɔal i̱ ji̱ ti Nathir. Yal i̱ yɛ gat. Ci wec kɛ taap bi pi̱i̱t ɛlɔ̱ŋ. Kɛn wä ki cɔl kɔ cakɛ tiam ɛn kɛ nɛ diec kärɔ. Cakɛ tiam lo̱k kɛ kui̱ yio̱o̱ni ci wä kɛn yio̱w ti kɛ ka̱k kɛn yio̱w kɛ ku diɔ̱k kɛ pay. Kä wä ki cɔl i̱ yio̱w wa wä lɛl. Ni cam gatdɛ kɛ mit kök ɛ gat warɛgɛ yɛ kɛ ca in lɛl ɛ mak ɛ yio̱w ti Nathir. Tiam nɛ yɛ lo̱k. Radiɛn cäŋ kuɛn kɛ ya cam. Ɛn ɛ jɛn dee la̱r yɛn. Kä mɛn ɛmɛ a gua̱a̱th kɛ dit mi ca cak ni wal a wuni ti dit. Ti tëk nään piɛn a kakä di̱i̱t mɛ täämɛ. Dit ɛmɛ ca ri̱t. Dit ɛmɔ mɛ dan. Bia liŋ ɔ ca kulɛ ri̱t ɔ. Jɛn dit ci lony ɛ yiëëth kɛ kɛ bär. Ɛ jɛn ɔ mëë dan dee dol kä ɛn say. Cɛ permission ca kan kä dhol kɔn kä ɣöö kɔn banɛ dit mɔ banɛ kan la dit mat dan kɔn diaal. Kɛ ɣöö gaat duany diaal cikɛ nyuur kɛɛl. Dee wec kä Tennessee. Mëë la nɛy NCA, mi cɔal NCA, Nasir Community Association. So mëë ca kaset ben jɛ kä dee wec dan ca lar man kɔn te dee wec rɛy cieŋ kä Nuɔr ɣöö kɔn instead kä ɣöö banɛ dit mɔ banɛ kɛt. Cäŋ dan canɛ mat kɔn gaat ga jiök kiɛ kɔn gaat duany banɛ dit mɔ banɛ kɛt kɛ ɣöö dit mɛ lot ni kɔn diaal. Ket in bia liŋ kä man ta̱a̱ pa̱ny jɛn ɛ jɛ riet i̱ dan ɛ cä riet imɛ cä jɛ kä kɛ kɛ jɛ. Lot ni ɣöö cä lot ni ɣöö jɛn dee dit mi ci jiɛɛn ŋot ɛ jɛn dit ciɛ lony duni ɣöö duɔ̱ɔ̱r mi tëëk mi gɔaa. Mi no̱o̱ŋ mat mi duŋ mat la go̱o̱r jɛ bi nɛy diaal bä kä mat. Kɔn dit mɛ mi kɛn kɔn ga jiök. Dee ta̱a̱ di ciek dit nana dit ga jak ɛ la kɛn a kɛn i̱. Ɛn ɣöö nɛnɛ yani ɛŋu dee ŋa̱t dee yɔm dee thɔɔc kulɛ cop ɔ. Cäŋ ni mɔ lap bɔnyɔ, cäŋ ni mɔ lap turuk ɔ, cäŋ ni mɔ ca i̱ cuɛl ɔ. Kɛ ɣöö jɛn ciɛ thilɛ mi rɛy dhɔr ga jak mi cikɛ rɔ mat bikɛ dit mɔ. Bi kɛn ɛ ki̱i̱t ɛn ɣöö ga jak ki̱i̱t bia ku nɛn ni bɔny lual. Bɛ bia ku nyäk ni ma lual. Ga jak kɔ cia ku dhɔl ni bɔny lual. Ci yɛn ŋu loc ni ma lual lɛ ɣɔw te ŋu pany. Ɛ cäŋ ni mɔ lap ɛ bɔny ɔ, ɛ cäŋ ni mɔ lap ɛ turuk. Cäŋ ni mɔ ca i̱ cuɛl. Dit ɔ mëë dan ciɛ yɛn dhol ga jiök yɛn dit ɛ wa mëë wa joc ni kɔn dhol ga jak kä dim mëë canɛ kɛ kot päm. Canɛ kɛ kot lo̱l mëë ca dit mɔ ki̱t ɛ kɛn cua kɔn nyɔk joc rɛy lo̱l. Mɔ mëë a kɔn ti pitit. Dee wec kɛ dimɛ lot ɔ jɛn dit mädä. Ɛ jɛn ɛ kuanɛ mɛ la lɛl kɛ jɛ ɣöö nɛ man nɛ rɔ kɛ dit kɛɛl ɛ ɣöö nɛ kɛn wec rɔɔdɛ da̱a̱k. Wec Nathir, wec ga jiök kɛn rɔɔdɛ da̱a̱k, wec jiök ki̱i̱r kɛn jɛ rɔɔdɛ da̱a̱k. Bia liŋ kä män jɛ riet cä riet ɛn mɔ jɛn dee mat thin mɔ kärɔadɛ. Ɛ cɛk. A gaat Nathir kä gaat Ciɛlɛ ti te kä Mɛrkɛ mi ci kɛn ɛ mak kä kɛɛl ci kɛn ɛ käp bi kɛn ɛ kɛt bi kɛn ɛ ca lo̱c cɛ gaat. Ɛn täämɛ bi kɛn ɛ ki̱t bi ki̱n ɛ ca wä ri̱tɛ. Bakɛ kulɛ naŋ kɛ nuɔ̱ŋ in bi yɛn ɛ wä liŋ kɛ jɛ. Ɛn täämɛ ni mɛ cɛ mak ɛn mɛrɛ nya capa nyuan. Bi kɛn ɛ liŋ ɛn täämɛ bi kɛn ɛ ki̱t. Ci wi̱i̱ yual ben. Kɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ba dhɔl bä, ba dhɔl la ca duɔ̱ɔ̱r pa̱a̱m. Kɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ cu da̱a̱k gurun jiɛk bia jal kɛɛl. Kɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Ba la jiök kɛ wi̱i̱ rɔɔdɛ da̱a̱k. Kan ba la jiök yɛ tuɔɔk. Wä kɛ wi̱i̱ wä la kɛ wä kawa. Wä buɔ̱m kɛ ri̱c yɛn na kɛ. Wä ka Jɛ nɔmɔ jɛ riet dee nɔmɔ. Mɛ tɔɔr dee lar. I think san wa. Kiɛ dɛ ma cian. Ɛn kiɛ dɛ bɛn. Ɛn mara kiɛ. A jɛn ɣän kulɛ kiɛ dɔɔl a ki̱i̱t. Mɛ kiɛ dɛ kɛ nhiam. Lɔcdä cɛ tɛɛth ɛlɔ̱ŋ. Kɛ dit mi cia nööŋ. An bä jɛ loc tämɛ. Kɛ ciöök ɛnan cia nööŋ nɛy. Bi yɛn ɛ kulɛ wä liɛŋ. Ci ŋo̱o̱r yɛ kɔakɛ Junub. Ruɔ̱n macä, ruɔ̱n macä mi taŋ nyaŋ. Macä kɔakɛ dhol a rɛ. Bɛn nyarɛ a kiɛ. Kiɛ nyarɛ a ni nyalɛ nyarɛ a ni gut. Ken wee a dada. A dhɔl ma. A dhɔl ma ya duɔr pa ken wee a de cu da guru kiɛ bia jal ke. Ken wee a dada. A da cu ken wee a dada. Kan wa da jɔw kiɛ duba. Wä ken wee wa la ken wa ka wa. Wun bom be jɛn na tɛ. Wä ka cu ba wa ya wa lɛ. Banɛ pek wanɛ wä wan lät, bä jakä thiakä jɛ cäŋ kɛl kɛ gua̱a̱th mi bi rɔ lot, bä lɛl ko te rɛy dee lat ŋuan, bat jɛn gua̱a̱th tɔt go̱o̱r banɛ lat ko, nɛmɛ jɛn mëëdan ɛ go̱o̱r nɛ ɣöö dee nath dee cuɔ̱ŋ kɛl. In kual lar ɣöö dee nɛ wuɔ̱ɔ̱r mɛ ji̱ te ji̱ yari. Känɛ lɛ ben stand ciɛ kɛ ta̱a̱ idan ɛ kurɛ lɛ guic ɛ ɣöö dɔ̱ŋ dee ra jɛn. Ci mi päl ben päl. Mi ci Nathɛr cɛ bɛ riɔk. Duundɛ ŋot kɔn te kɔn kɛɛl, but mat dee dan ɛ dee dit mi kula ker kɛ thi̱n kɛ thiɛ cɛ pak. Dɔ̱ŋ bi kɔn lɛ a kiɛt mi canɛ rɔ mat. Mi tëëkɛ mi go̱o̱r kɛ ba lat mi nhɔakɛ jɛ kä ca bi nhɔk. Kä ŋot dee bä gɔaa kä jɛn a ji̱k ti lat kɛ duŋdiɛn kɛn. Mëë dan dee kulɛ buɔɔr ɣöö mi jɛ kä kui̱ kä dit mat kä mi cɔal dit mat mi la buɔɔr ɣöö cäŋ nɛn dee dan mɛ tɔ dɔɔr dee rɛ kan. Dee la dee nuɔ̱ɔ̱rä kɛɛliw kɛn dee ji̱ nubä. Mi guic kɛ bi naar da̱a̱k dee ket ɣöö kɛn wec rɔɔdɛ da̱a̱k. Kɛn wec rɔɔdɛ cu da̱a̱k wec ga jiök kɛn rɔɔdɛ da̱a̱k. So kɛ kui̱c mɔ wec ci läŋ kɛn rɔɔdɛ da̱a̱k ŋot ɛ jɛn the same thing. Ɛn ɛ jɛn in dee lar in dee kɔn pek thi̱n. Kɛ ɣöö wuɔ̱ɔ̱r mɛ ci ti ci yari jɛn lan dee kɔn pek thi̱n. Kɛ ɣöö gua̱n di̱t ni wi̱i̱ yual gɛŋ min di̱t ni jɛn ɛ history bi ta Anyanya one. Ciek min cia liŋ cɛ lar kɛ kui̱ ruac Kuɔth. The same thing kä kɔn diaal kɔn gaat ti ri̱c ni ruac Kuɔth. Lot ɣöö ɛn Anyanya one ŋäcnɛ min da̱a̱n ɛ ci tuɔɔk thi̱n. Ci gua̱a̱th bi gua̱a̱th ben mi wä Kuɔth wä nhɔk bakɔ yɛ lat min da̱a̱n in. Tëë kɔn tëë ŋäcnɛ kɛ cäŋ cɛ bɛ jɛn kɛɛliw ko cɛ ci thil ram kɛɛl mi dee thil ŋa̱c kɛɛliw. Puɔ̱nyni tëë kɔn tëë ŋäcnɛ kɛ ba kɛ lat. Kɛ kui̱dun in gaat in tian ni kɔn in kuec kɛ mëë tuɔɔk kä Anyanya one. Bi yɛn ɛ kulɛ gɔ̱r mi nhɔk yɛn ɛ bi yɛn ɛ gɔ̱r cäŋ kɛl bi yɛn ɛ pär bɛk. Kä kɔkɔn nɛ ti kɛ yɔ wa ka̱a̱cni. Cikɛ bi a ka̱a̱cni kun yɛn nɛ gɔ̱r kɛ bi a ka̱a̱cni kɔkɔn nɛ ti lat kɛ yɛ. Yɛn la gɔaa kɛ nɛ ji̱n di thiec ka̱n ji̱ raan. Kɛ yɔ bi wä bi tëë mi la cɔal reference. That reference bi kulɛ rɔ pär kɛ ram mi dɔ̱diɛn kɛ wä ji̱ kac ɛmɛ puɔ̱nydu. Wä ca i̱ bi wä condemn cäŋ kɛl i̱ ŋak yɛ gua̱n kac ɛ dɔ̱ŋ kiɛ wä gɔ̱r kɛ duɔ̱ɔ̱p duundɛ diɛn. But bi lar liɛŋ jɛ kɛ ŋak lär ɛ ŋak ɛ ɣä. Mi ciɛ liŋ riet ɔ riet mi gɔaa cu ja kɛn i̱ la wä jɛ ni duundu. I̱ dɔ̱ŋ ɛ ji̱ ji̱n dɔ̱ŋ ɛ ji̱ i̱ pɛl ilɔ̱ŋ kiɛ jɛn gɔaa wä bi reference bi la thin. Mi interview bi interview ci warɛga ni tɛ gɔ̱r tha̱a̱ŋkiɛn. Cä kɛ lath kä nɛy tëë kɔn ti ji̱ kä ti̱ti̱ kä kɛ. Kɛnɛ lar ca dɔ̱ŋ cä kɛ dee ŋa̱c. Ɣän gat i̱ tɔt tëë kɔn i̱ lat kɛ päcä thilɛ gua̱a̱th dee wä ŋäc kɛ mi ka ruac kɛ ram mi di̱i̱t mi ka ruac kɛ nɛy ti di̱t mi ka ruac kɛ nɛy tëë ŋäc kɛ. Kɛ kui̱c mɔ cuanɛ kac cuanɛ läth rɛy ruac ɛ kac kula kac kä ɣöö ca lar kä ciɛ bɛ nhɔk. Ɛ jɛn bi gɔaa ni jɛ ɛn ɛmɔ cuanɛ kac cuanɛ läth rɛy ruac la ruacdu la yiɛrɛ kä la kuacku la ka moc ɛ poc. Kɛ kɔr gua̱th ni a thin cäŋ wa thuɔ̱k mi wa wä jek. Ɛn di̱t di̱t ni banɛ thuɔ̱k mɛ bä nɛ jiɛɛn bakɛ lɛ wä gua̱th ɔkiɛn. Jɛn in tɔt in dee kɔn nyuak kɛ kui̱ wut mi bat rian kä Anyanya one yɔl wi̱i̱ yual gɛŋ. Min cɛ nööp kɔn kɛ ɣöö kän.